Welcome to Deep Saikia North East Vlog. Aru aji moikhan Tinsukia district pora apni khan ke ekta notun video loi kena swagat kori ase. Aru etia moikhan Tinsukia district te thaka Margherita town laga hotel Tangsa pora ulai kena etia Myanmar border Pangsau Pass kuntu ekta renowned place ase, tate moi aru moi la sathi khan mili kena jai ase. Pangsau Pass tu Myanmar border laga ekta jaga ase, kote etu international boundary ase, tate pora Myanmar te moikhan ghusibo pare aru tate every year ekta festival hoi, kuntu recently hoi jaise. Etu time te moikhan ahibole mon thakisile, hoile bi napara karne etia etu ekta program te aha time te etu Pangsau Pass tu moikhan sabo koi kena jai ase. Etia moikhan already Arunachal bhitor te Joyrampur hoi kena jabole ase. Arunachal laga kuntu entry point etu Joyrampur hoi kena rasta pora moikhan jabo. Already moikhan ghusi jaise. Ghusi kena eneka ekta rasta pora jai ase aru olop age te jai kena etu Pangsau Pass te ja rasta tu pabo aru ekta moikhan kobo jaise koile age te bi moi etu jaga khan te ahise hoile bi etu jaga laga current structure sabo jaise koile infrastructure bi bishi bhal hoise, rasta bi bhal hoise aru Arunachal Pradesh te rasta kobole gole in compare to other state maximum rasta ajikali international boundary hobi dusra jaga hobi bishi bhal hoi kene jai thaka moikhan dikhi pai ase aru ena kuri kena bishi bhag jaga te ajikali jeneka Manipur te ILP lage, Arunachal te bi ILP lage, hoile bi etu din te moikhan kotha koi kena ami usor pora ahibo koi kena kotha milaise. Eneka kuri kena ekta reporter sathi laga help pora moikhan border tak jabole parise. To eneka koi kena etia moikhan jai thaka rasta tu Pangsau Pass phale ja laga rasta ase. Thik up uthi thaka tu etia Pangsau Pass laga rasta te uthi ase. Aru height tu bishi ase, etu karne kunba jaga te gari bi bishi dukh pai. Aru international boundary moikhan dikhi bole pa hisab te jeneka Nagaland te bi bishi bhag jaga te international boundary Myanmar logote ase. Hoile bi bishi bhag jaga te infrastructure tu under develop dikhe, hoile bi etu Pangsau Pass phale moikhan kuntu Arunachal laga ekdom nearby jaga te ase, etu te tu infrastructure plus yate development works bishi dikhi ase. To ena kuri kena etia moikhan etu Pangsau Pass te pahunchi kene tate laga dukan khan aru tate laga gate khan eneka kuri kene sabo koi kene ekta bhabna kuri kene yate pahunchise aru yate pahunchi kene moikhan Pangsau Pass laga etu board tu moikhan dikhi ase aru rasta bishi bhal dikhi ase. Recently yate thaka kuntu festival, Pangsau Pass te festival tu hoi jaise, tate bi bishi gathering hoise koi kena moikhan alag alag videos khan te dikhise. Hoile bi aji timing ekta milai kene etu sabole mon thaka karne etia moikhan ahi kene etu Pangsau Pass te jai ase. To sathi khan kunuba ase, ami la gari pora eneka Pangsau Pass tu aru 9 kilometer ase, apni khan mile post te dikhi ase. To ena koi kena aji Pangsau Pass pora apni khan ke ki ki sabole pare, ki ki international border laga experience ase, aru tate Lake of No Return koi kena ekta jaga ase, kuntu jaga te Second World War time te bishi bhag soldier jai kene ghuri kene jinda ahibole napara ekta jaga. Etu karne ekta Lake of No Return koi kene ekta lake ase. Etu jaga bi moikhan parile apni khan ke dekhabole try kuribo. Aru ena hoi kene etia moikhan Pangsau Pass pahunchi kene apni khan logote bi tate ki ki experience korise ani dibo. To sai thakibi Deep Saikia North East Vlog. Apni khan ke etia Pangsau Pass pahunchi kene moikhan tate pora video dikhai thakibo.